E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. E hoa, pire takutai moana i te tuatahi, hei tā te marea, kāre i te tino rerekē ake tā koutou pire i tā te ture ā-Reipa. Kei te whakaae koe? Kāre rawa atu au e whakaae. Ā, ko te tino rerekētanga i roto i tēnei pire tō mātou, ā, kua whakahokia ki ngā Māori kia āhei e rātou te haere ki te kōti ki te kōkiri wā rātou tika, tuatahi. Tuarua, kua, ā, whakaae i roto i tēnei pire he tika takutai moana mō ngā Māori hei kōkiri, ā, nā reira he nui ngā rerekētanga i, i roto i tēnei pire i tō, tō rātou. Me te aha e mea ana koe he pire pai tēnei? Āe, ki ahau he pire pai tēnei, engari, ā, ākuni ka hoki ki, ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata, mā tā, mā mātou anō e whiriwhiri, ā, Atu i te 2 tau a te marea e kōrero ana mō tēnei pire, ā, ki ahau nei kua tae ki te wā me, me whakatau te pire e pā ana ki te takutai moana. Hekia, tō haerenga tuatahi ki Waitangi i tēnei tau hei Minita o te Kāwanatanga. Ki tāu titiro, he aha ngā painga, he aha ngā kinonga o taua rā? Um, āe, kua hoki anō um, ahau ki, ki Waitangi, he, he wāhi, he whenua ātaahua tērā. Um, ko te mea āhu, āhua takeo ahau, ko te takatakahi uh, tikanga i runga i, i, i te marae, mā, uh, kāre kia au, uh, ko ētahi uh, kua haere i runga i te man, manaakitanga o te manuhiri. Hoi anō, ko te tino, te mea tino pai, ā, ko te, ā, noho, te whanaungatanga i waenganui i a, a te Pirimia a John Key me ngā rangatira o te Pāti Māori, a Tākuta Sharples me a Tāriana Tūria, ahakoa ētahi o ngā, ā, kāre i whakaae e rāua e tō mātou pāti i ngā, ā, take katoa, engari, ā, ka whakaae kia haere tika tonu. Ā, ko tētahi anō, ko te pai o te noho a ngā, a te rōpū o ngā iwi, i reira hoki rātou e whiriwhiri ana ngā kaupapa. Koinā ētahi o ngā painga. Ko te tau pōti tēnei, ā, kua oti kē i te Pirimia ā koutou kaupapa mō te tau te whakarārangi mai. Te āhua nei, he tau niho roa anō kei te haere ake mō te iwi Māori, arā, kāre rātou e tino whai hua i ngā kaupapa a te kāwanatanga. Tika tēnā? Ā, ko tērā anō kāre ahau i te whakaae, ā, kua mārama ki taku titiro te rerekētanga i waenganui a mātou o Nāhinara me te rōpū āpitihana. Ā, ko te, ko te kaupapa tuatahi, tuarua, tuatoru o Nāhinara ko te whakapakari o te ōhanga. Mehemea ka taea e tātou tērā, ka puta e ta, ngā tūranga mahi hou, ā, kia whakapakari ake te, te utu o te moni kei roto i te pūkoro o ngā whānau, ā, kua rerekē rawa atu a mātou ki a rātou. Hekea, wā tino poto e toe ana, homai te ingoa o te rōpū ka toa i roto i te whakataetae o Te Matatini a tērā wiki. Oh, ko taku tino tūmanako ko tētahi o te Tairāwhiti, ā, ahakoa ko ngā tuakana o Te Whānau-a-Apanui, o Ngāti Porou rānei, engari he tohunga katoa ngā kapa, nā reira me haere ko tō tātou ki te tautoko tēnā hui ātaahua. Kia ora rawa atu koe Hēkea, ngā mihi ki a koe. Kia ora.